Dimanche 19 janvier 1919. L'Allemagne est plongée dans la grisaille de l'hiver. Il fait 3 degrés, il y a de la neige par endroits. Et pourtant, ce 19 janvier, ils sont nombreux à franchir le pas de leur porte. Parmi ces personnes, surtout des femmes. Pour la première fois, elles ont le droit de voter et de se faire élire. Un tournant important dans l'histoire allemande. La fondation de l'État social et les premières structures démocratiques. C'est le 100e anniversaire de cette avancée majeure. Une occasion de célébrer non seulement pour les femmes, mais aussi pour tous les citoyens de la République fédérale. Ich denke, das Jubiläum ist sicherlich schon deswegen zu feiern, weil es die Begründung unserer heutigen Demokratie darstellt. Eine Demokratie kann nur bestehen, wenn auch möglichst fast alle mitbestimmen können. Und diese Erfüllung dieses Frauenwahlrechts war faktisch die Erfüllung, dass mehr als 50% der Bevölkerung endlich über sich auch mitbestimmen konnten. Au niveau national comme international, de nombreux activistes s'engagent pour l'égalité des droits, l'autodétermination, l'émancipation et la démocratisation. En Allemagne, la plus célèbre d'entre elles est certainement Rosa Luxemburg. Le 15 janvier 1919, elle paie ce combat de sa vie. 4 jours seulement avant le premier vote des femmes, elle est assassinée après avoir été interrogée et violentée. D'autres femmes comme Rosa Luxemburg sont entrées dans l'histoire partout dans le monde. La Finlande est le premier pays en Europe à avoir introduit le suffrage des femmes en 1906. Suivent la Norvège, le Danemark et l'Islande. En 1917, la Russie et finalement l'Allemagne en 1918-1919. Mais si l'accès au vote constitue un succès important sur le chemin de l'émancipation des femmes, d'autres droits leur restent encore longtemps refusés. Dazu gehört eben auch die Kontoführung, die Selbstständige, die erst in den 50er Jahren umgesetzt wurde. Dann aber auch die Fahrerlaubnis zu erlangen ohne Einwilligung des Mannes, das ist auch 50er Jahre. Und zuletzt, und das finde ich eigentlich am massivsten, natürlich die eigenständige Erwerbsarbeit wurde erst in den 70er Jahren ermöglicht, ohne dass der Ehemann eine Einwilligung geben musste. Le mouvement féministe est toujours d'actualité. 100 ans de droit de vote des femmes. Qu'en est-il de l'héritage des Aktivistes de l'époque? Wir müssen darauf achten. Es ist was Kostbares. Und die Frauen, die dafür gekämpft haben, die dieses Recht erkämpft haben, die haben eine tiefe Bewunderung. Und deren Erbe müssen wir wirklich hochhalten. Ganz wichtig finde ich Sichtbarkeit. Jetzt, wir sind noch da, dass wir ganz viel Sichtbarkeit brauchen. Das macht die Debatte deutlich, die alle Meinungen auf den Tisch bringt. Und es ist wichtig, dass wir das weiterhin diskutieren und das Thema immer wieder sichtbar machen, egal in welcher Nuance. Es gilt, Frauen zu stärken in der Politik und auf sämtlichen Ebenen, lokal und global. Wir müssen mehr Feminismus wagen. Eine Weltfrauenpolitik ist möglich.